Wo kondaa moolu ka a doo, i ka a buutee le, ka a tandi a la ko a maŋ beteyaa. Niŋ i bi naa wo dindiŋo murundi la a la wuluulaalu la, i ka puru wo le saŋ daaniroo kamma la, i ye naa daaniroo ke puru a faa ye yamfa a ye. Niŋ i ye dindiŋo kuluu wo alihaaloo kono, bii n na dindiŋ doolu bi jee, ko wolu mu bidaŋolu le ti, i ka wo le fo de. Nte maŋ n daraboo beku kaŋ, bari miŋ mu, i ye a je Qur'aanoo niŋ sunnoo, niŋ i maŋ taama bankoo kaŋ, m be tu la ɲoŋ saboo la. I nene maŋ a moyi ko i ye niisoo faa kudee, moolu ka ɲoŋ saba feɲe kaloo la. Ali nene wo moyi. Ali naa taa feŋ nooma miŋ warata. Ali naa moolu dedaa, niŋ i ye moolu dedaa doroŋ duniyaa dedaa. Niŋ Isilaamoo mu moo la diinoo le ti, a naata moo le, a dedaata moo le fanaŋ ye duŋ fanaŋ, a be ke la moolu la kuwo kamma soomoo. Koni, n ko naa wo to dindiŋolu kuluu ɲaa, m be i kuluu la ɲaadii le? N ko naata Suuratul Luqman, bii Suuratul Luqman, nte lafita miŋ na faŋ, mansakundaa kutoo naata. Ala ye n bondi dewo doo kono. Ala maŋ a tenkuŋo mee la, Ala maŋ a ɲoŋ fahamoo mee la, Ala maŋ a yanfoo siyaa la. Ala moolu ye ɲina kuwo la miŋ tambita. Bari bii sal, i ye miŋ tooɲi niŋ a diyaata, i ye yanfu niŋ a diyaata, i ye taa i hakoo ɲini. Diinoo ye wo le. Bari n na yanfu ɲoo ye. Wa an ta'fu khayr. Yanfoo ɲoo teŋ, seekoo bota wo le sabaroo fo la jaŋ. Fo n temba. M be soorali Suuratul Luqman, i ka miŋ kili Ministry of Education, i ye a dundi karaŋ bundaa. Parce que miŋ mu duniyaa keloo le be keriŋ, keloo miŋ be duniyaa maŋ ke faŋo niŋ kidoo ti. Keloo miŋ be duniyaa kodoo fanaŋ teŋ, keloo miŋ be duniyaa, miira keloo le be duniyaa. Miira keloo duŋ, a ka dindiŋo niŋ fondinkee le ka a jawoo ti. Niŋ i ye dindiŋo niŋ fondinkee tiɲaa doroŋ, i ka musoo tiɲaa, niŋ i ye musoo tiɲaa, i ka kee tiɲaa, niŋ i ye kee tiɲaa, i ye kundaa tiɲaa. Wo le ye a tinna Suuratul Luqman, ali naa hakkiloo tu jee baake. Luqman ko ɲaadii, wa idh qala Luqman li ibnihi huwa ya'idhuhu. Woto n ko, keebaa kende wo keebaa kende, moolu bee mu keebaa kendoolu le ti. Moo wo moo ye a kata, i ye waatoo dii diŋolu la, n ka kuluu ɲaa le fo saayiŋ, n ka manhajoo le fo de. Qur'aanoo ka kuluwo ke ɲaamiŋ. Keebaa wo keebaa ye diŋo soto, a kata baŋ, i ye montoroo miniti 10 dii a la, i niŋ a dammaa ye fere. Ite la kuu kendoo miŋ ye a loŋ ko dindiŋo ka a je ka a ke. I ye dindiŋo sindi miniti 10, i ye a kawandi a la, i niŋ a moo fuloo. I ka ɲiŋ ne bula dindiŋo hakkiloo kono ko, ite faa ye wo dindiŋo buuɲaa le fo i niŋ a fereta. I ye a la makaamoo selendi ka a tandi a la ko nte le ye i wuluu bari n niŋ i kanta le. Allahu akbar. Daliiloo mu muŋ ne ti? Qur'aanoo la taalansiloo, n ka wo le fo de. Dindiŋo miŋ be sanji 9, i ka a fo a ye Yusuf alayhi salam. Dindiŋo ye feŋ ne je a la siinoo kono, a maŋ tara siinoo soobee faŋo la, ru'ya loŋ. Wo niŋ siiboo maŋ ke. Ru'ya, feŋo miŋ i ye a je a be tooɲaayaa la, a be koyiriŋ. A taata a faa kendebaa ye, i ka a fo miŋ ye Yaqub. A ko a ye ko, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. A ko a ye ko nte ye bere baa 11 ne je saŋo santo. N naata karoo niŋ looloo fanaŋ je, jeeri fula ye wo le ke. A ye i je a ɲaa kesoo la i be santo, a naata i je alihaaloo la i be sujuudiriŋ a ye. Wo le ye a tinna ɲiŋ fanaŋ looloo lonnaalu, siiboo lonnaalu si kafu domandiŋ na ɲiŋ londoo to. Niŋ moo ye i je siiboo kono, a fo a ye a taa, niŋ a ke sila fandoo ti. Niŋ i faŋo ye i faŋo je siiboo kono, wo fataroo ɲiŋ. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi. Kitaaboo ɲiŋ maŋ feŋ ne ti, musilime kundaa le maŋ paree ka a karaŋ. Niŋ moo ko i ye ko n ye je le de, i si a jiikotoo muta, wo lafita le i ye kunii diyaa. Bari niŋ i faŋo ye i faŋo je, i si a jiikotoo be i bulu, a ɲiniŋ de. A soŋo i ye a dii miskiinoolu la, walla i ye a kunii i ye miskiinoolu balundi. Seekoo, wo nte. A juubee wo keebaa ye karandi ɲaamiŋ. Wo dindiŋ meloŋ, a ko a ye ko ɲaadii? A ko a ye ko, wa kadhalika yu'allimuka rabbuka min ta'wilil ahadith. A ko a ye ko i Maariyo be i karandi la le kuu wo kuu a labaŋo be miŋ wuluu la hadamadiŋolu la maaɲaa, imma haqiqatan i la baluwo kono, wa imma siinoo kono, i si a fo i ye noo, ali be ɲiŋ ne ke la, ali be ɲiŋ ne ke la, ali be ɲiŋ ne ke la. Wa yutimma ni'matahu alayka, a be a la neemoo timmandi la ite kaŋ. Woto keebaa wo keebaa, a fo i diŋo ye ko nte be teŋ ne, nte beteyaata baake. I mama fanaŋ beteyaata, i mumu beteyaata, i mumu mumu beteyaata le. Niŋ wo nte, dindiŋo, niŋ i maŋ a fo a ye ko i faa niŋ i mumu beteyaata, Wandi faa, ate ka a miira wo le beteyaata, ate faa maŋ beteyaa. Wo le ye a saabu Gambia jaŋ problème mu. N ko, moo ti jee miŋ faa fuuta. Bari wandi faa, wandi faa, wandi, i faŋo faa, i faŋo fo i diŋo ye. Niŋ i ye a je i maŋ haaɲi ka i faŋo fo i diŋo ye, imma i maŋ laa i faŋo la wa, imma i diŋo ka feŋ. A fo a ye ko n beteyaata le. A fo a ye mama beteyaata le. Qur'aanoo le ye n karandi a la, ali Yakuba moyi a ka miŋ fo Yusufa ye. ويتم نعمته عليك, ite dindiŋo, وعلى أبويك. Aniŋ i wuluulaa fuloolu, wo lemu jumaa ti? Nte Yakuba faŋo miŋ ka diyaamu. A naata a ko ɲaadii? كما أتمها على أبويك, ko a ye a timmandi ɲaamiŋ i mumu aniŋ i mama kaŋ, wo lemu Ibrahima aniŋ Ishaq. A fo moo ye, ite mu jumaa le ti, a la mooyaa ye kamani. Ala faŋo ye wo le tandi Adama la. A ko, اسجدوا لآدم. Ɲiŋ kamma la Adama si a loŋ ko a examoo pass la, malaayikoolu daŋ. Ibiliisa barakantaŋo be kono, a maŋ soŋ sujudoo ke la. Kodi, wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaayaata baake. A ko, وهو يعظه, Lukman be a diŋo kawandi kaŋ feroo le kono. A ko a ye ko, لا تشرك بالله. Kana fulakafu Ala ma, إن الشرك لظلم عظيم. Kaatu fulankafuroo mu tooɲeeri baa le ti, duŋ tooɲaa loŋ. I ye a loŋ fulankafuroo, ka taa karaŋ kitaaboolu kono, i be i faŋ ne batandi la. Ka taa kitaaboolu yele, minnu shirkoo ti, شرك الخفي, شرك الظاهر، شرك الكبير، شرك الصغير. M batu baŋ, a feeyaata baŋ. Moo le be duniyaa, niŋ mu fula ti baŋ. Moo le be duniyaa, niŋ i ye doo tuloo muŋ, a ye a dimi jaŋ baŋ. Moo bi jee miŋ mu fula ti duniyaa baŋ? Niŋ moo miŋ bee be duniyaa, moo ti jee miŋ mu dobuloo ti, hani fulandiŋolu. Niŋ kiliŋo be tiinoo, kiliŋo be domoroo la, miŋ be tiinoo la, a ka domoroo ke le baŋ? Maadaama moo maŋ ke dobuloo ti, muŋ ne be a tinna i be Ala ke la dobul ti, ite moo? Woto daliiloo fele a feeyaata baake, a maŋ jari faŋ kuuloo la koteŋ. Moo maŋ ke dobul ti, woto i kana Ala ke dobuloo ti, walla i ye a ke saba ti. Fo ite faŋo te ke la noo ti. Walakin fulankafoo a juubee de. N ko keebaa ka a ko, لا تجعل مع الله إلها آخر. Niŋ keebaa maŋ jalaŋo sababoo dedaa koridaa kono, dindiŋo te fulankafoo ke la Ala. Bari, wo doo fanaŋ be wuli kaŋ bankoo kaŋ, si jamandiŋ faa la. I ye a loŋ jamaana wo jamaana, ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. I la jamaanoo, ite kana kufankoolu mu jamaanoo bee betemaa ti. Ite ye miŋ tarandi, ite ye a miira wo le beteyaata, wonte bii, niŋ mobile niŋ video club bii, dindiŋolu ye a miira wo le diyaata. Bari ntolu fanaŋ na jamaanoo ka wuloolu taa ka taa deemoo ke wuloo kono, wo le diyaata feŋo bee ti. Fo maŋ ke tooɲaa ti. Woto moo kana kufa i la jamaanoo la fo i ye a tambindi. So wo le ye a tinna jamaana wo jamaana, londoo miŋ be keeriŋ a jamaanoo kono, miŋ maŋ a loŋ, kana a miira ko a ye i tawu le a maŋ a loŋ. Jamaanoo miŋ be a kono a be siyaariŋ baake, dindiŋolu niŋ keebaalu teema, dindiŋolu la bidaa, keebaalu la bidaa, bidaa siyaata baake. Fo n si a fo, dindiŋo miŋ ka keebaalu fanaŋ bidaa, bidaa baake, a dindiŋo fanaŋ mu ŋansiŋo le ti londoo kono. Ŋansiŋo londoo kono, ali ye a kotoo loŋ. Ŋansiŋo. Kaatu ŋansiŋo mu na, wo ka kuu le ke naa faŋo ye baŋ. N maŋ tara moo la londoo dooyaa kaŋ, bari hadamadiŋo i la londoo kotoo mu muŋ ne ti? I ye miŋ loŋ, kunuŋ moo maŋ a loŋ. I ye domandiŋo miŋ suutee, a ye funti i bala. I ye miŋ loŋ, i ye a jindi, i ye a ke i la moolu la baluwo kono. I la moolu boyita daamiŋ na, i ye a kata, i ye a yelemandi, hani itolu maŋ a kalamuta ko i be a yelemandi kaŋ. Bari kene baa to i ka i dooyaa ti a buka ke. Niŋ i be moolu kili la إلى الله, i buka a fo i ye ali be miŋ na a maŋ beteyaa. I ka i kili le, i ye kafu i kaŋ, i ye i kili إلى الله, bari i kili jikoo la baŋ, kana i kili newo. Wo le ye a tinna dindiŋolu foloo foloo, n ko fulankafuroo keebaalu kana a ke, dindiŋolu kana a ke. Qur'aanoo ko i ye ko, a ko dindiŋo ye ko, ولا تصعر بخدك. Wo lemu kana i tamadaa laamandi fanwaroo kaŋ. ولا تصعر خدك, wo lemu kana i tamadaa landi. Niŋ i be diyaamu la moo ye, a ye a tamadaa landi. Kumakaŋo lemu, Qur'aanoo la kumakaŋo lemu. A ka munta ko i ye i faŋ wara, wo maarii la kumoo maŋ ite sii. Bari wo kumoo fanaŋ niŋ fondinkeelu ye a moyi ka bo bii, kana a ke de. Niŋ i ko Araabu kaŋo to صعر wala سعر. ولا تصعر, i ye a kotoo loŋ. Niŋ wuloo taata fo a kuuranta, a ka ɲankumoo fanaŋ muta le. Niŋ wuloo kuuranta, a feɲe kaloo le ka a samba, a baloo buka a feɲoo samba. Wo la wo beteyaata baŋ? I ka wo le kili sa'ura wala sa'ira. Woto a ka a fo i ye le ko ite fondinkee, ka i faŋ wara, ka i baŋ Ala yaamari kendoo kaŋ, i ka munta le ko wulu kuurantoo miŋ feɲekaloo ka a samba, Ala maŋ tankaloo baloo kii ma. A ko a ye ko, ولا تمش في الأرض مرحا. Kana taa bankoo kaŋ i be taama la, i be bluff la, i be kufaŋ na, a maŋ beteyaa. Kufaŋo maŋ beteyaa, wuuri baa maŋ beteyaa. Ɲiŋ bee, n ko, Lukumaana la sooroo to, a ko dindiŋo kana minne ke, feŋ naani. Bari a ko dindiŋo ye muŋ ke, a ko a ye feŋ seyi ne ke. A ko a ye ko, ولا تمش في الأرض. A ko a ye ko مرحا, kontaani baa kenseŋo la. Ala maŋ balaŋ misilimoo si kontaani. Bari misilimoo la kontaanoo si kaaɲaŋ. Aniŋ i be kontaani na kuwo miŋ na, a ke kuu kendoo ti. I ko saatee kono lonnaa baa naata miŋ bi naa kawandoo la kontaanoo. I ko moo fele, moo kuruŋ baa ka doloo miŋ aniŋ feŋo, a tuubita, a fele, moo buka a samba misiloo to, kontaani baa, fo nte baa. Bari ite kontaani kenseŋo te, i ye wandi mobiloo suuɲaa. I niŋ boroo kontaanoo boyi, am na smartphone, fo dama doolu be naa niŋ am na. Wo kontaani baa kenseŋo, wo mu muŋ kuu le ti, wo le duŋ be faa. Moolu kontaanita fo i ye kurutoo jini. Nte ye a miira Gambia faŋo, niŋ miŋ maŋ Gambia loŋ, niŋ i naata jee, i ka a miira kolobayoo le be fondinkee. Kaatu kolobayitoo wo le ka kurutoo jini. Niŋ a ye a bori moti daamaa niŋ boroo ye. Fo nte baa. I ka a miira kolobayoo be fondinkee moo. Wolu maŋ ke kuu ti. Ali kurutoo selendi, ali kana kurutoo jini. N maŋ a fo bete maa nene bi jaŋ. Ntolu bee mu fondinkee. Wo ko fo bala faa. I ye a moyi. A ko fondinkee ko teŋ, واقصد في مشيك. I be kuu wo kuu taamandi kaŋ, ite fondinkee, a ko a ye le ko يا بني. Biriŋ Lukumaana ye a diŋo kili يا بني, a ka a fo a ye le ko ite keebaa kata, i diŋo ye a suutee to ko i lafita a la le ɲiŋ kamma la, niŋ i be kuma la a ye, a si i la kumoo moyi. Wo le ye a tinna a ko a ye ko واقصد, teema kundankoo ke, في مشيك, i la taamoo to, wo le mu muŋ ti, i be kuu wo kuu ɲiniŋ kaŋ, fondinkee yeloo ka kandi, fondinkee ka lafi kuwo bee ke la automatique, fondinkee ka lafi ka kuluŋ saba naŋ ka a naati bii, ate duŋ ɲinata ko a te kunuŋ bondi la noo kunuŋ ka a naati bii. Wo le ye a tinna baakuwee ye n diyaamu. Baakuwee, koleyaa ye doolu kii jee, hamoo ye doolu kii jee, kunkoo ye doolu kii jee, doolu wolu be ɲaameŋ niŋ i ye moo je boroo la i ye bori. Bari baakuwee maŋ ɲiiɲaa de. A too faŋo maŋ beteyaa Angalee kaŋo to, backway. Back mu kooma le ti, way siloo. Not front door wala front gate. A maŋ ɲiiɲaa. Bari minita de, Alamaa Ala ye i futandi a ye kayiroo dii i la. Bari n si a fo fondinkeelu ye, niŋ ali taata Tubaabuduu, muŋ na kodoo buka taa, kodoo maŋ ke banku munkoo ti. Ali taa Tubaabuduu la tubaabu londoo karaŋ. Ali ye a naati n ɲa baŋ, n na a dookundi Isilaamoo kono, Isilaamoo ye taa ɲaato. Kodi ɲinoo banta duniyaa le de. Ali ye a loŋ ko kodoo banta duniyaa le, waati bi naa kodoo faŋo a joroosoo te ke la. Kodoo be taama la niŋ carte le la, a be Tubaabuduu le saayiŋ, kodoo be baŋ kaŋ. Niŋ a bera waatoo, i ka naa wo le fenke saayiŋ, inchallah, n bannata a ko de salatu. Baada salatu. Ka continuer, kodi? Ok, an naata. Bisimilla, inchallah, i ko sali koolaa n si continuer. Alamaa. محمد رسول الله. N be Ala tentu la baake subhanahu wa ta'ala. A fele n tana pour ka naa ka diyaamoo soto wo tadaami. Ala subhanahu wa ta'ala a ye damandiŋo miŋ dii n na, pour n si ɲoŋ konoto diyaa jee ɲiŋ kamma la. N si koyindiroo ke buludaalu la, aniŋ taaraŋ siloolu. N be soolariŋ feŋo la, miŋ tambita feŋo bee ti, n be jamaanoo miŋ kono, i ka a fo jamaanoo miŋ ye ko the age of technology. Wo le mu technology londoo la jamaanoo. A ka moo jamaa filindi, a ka moo jamaa neene. A ka a tinna faŋ moolu ka ɲaato taa sumaŋ mine la. Luŋ wo luŋ niŋ i ko i ye ko Samsung a ye iPad kutoo bondi, wala i ko i ye ko Ericsson a ye mobile kutoo bondi, wala i ko moto kutoo, kulinkilaa kutoo, i ko kaari ye bunjambaa le loo. Ɗum bee mu kuu le ti miŋ ɲanta soto la, ɗum bee mu hadamadiŋo la dookuwo le ti, kaatu Ala subhanahu wa ta'ala a ye hadamadiŋo le daa wo le kaŋ. Biriŋ a ka hadamadiŋo ke halifoo ti bankoo kaŋ lil isti'mar, wo lemu ka bankoo balundi ka a dookundi, wo lemu ka cosaani kendoo ke bankoo kaŋ. Bari hadamadiŋo a ka taa le fo tembe to a la londoo ka a tandi a la ko ite hadamadiŋo loŋ feŋo bee ti, feŋ ti jee kooma koteŋ miŋ mu feŋ ti miŋ too mu Ala ti. Ɗum ka wo jamaanoo bayindi, wo jamaanoo pour ɲiŋ kamma la, misilime kundaa kana tereŋ, i kana bala. Parce que cosaanoolu le be keloo la duniyaa kono saayiŋ. N ko miira keloo le be duniyaa, duniyaa maŋ ke kurupeŋo niŋ faŋo ti. Woto Qur'aanoo ko i ye ko moolu te feŋ naati la ite be kaawaa la miŋ na, fo nte Qur'aanoo ye a futu le, fo niŋ i maŋ a loŋ, i maŋ paree ka a loŋ. Woto n si a kata misilime kundaa, n na n na moo kundaa londi Qur'aanoo niŋ kiilaa la taaraŋ siloo kaŋ, n na n na dindiŋolu londi wo siloo kaŋ. Wo kaŋ wo le ye a tinna n na soora fulata, keebaalu la sooroo, Suuratul Isra. N ko a ye keebaalu fatandi feŋ 14 le la. Biriŋ fulankafoo ka taa fo fulankafoo, kaatu a ye a yele daamiŋ: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. A taata a soroŋ a ko a ye ko: ذلك مما أوحي إليك ربك من الحكمة. A ko a ye ko: ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Woto fulankafoo, i ye a loŋ ate le mu tooɲiroo bee waramanbaa ti. Ate niŋ a bota kuwolu kono doroŋ, kuwo doo bee ka jaara noo. Bari n ko fondinkelu la taaraŋ siloo, a ye miŋ ne ke Suuratu Luqman. Luqman be a diŋo kawandi kaŋ, bari i fereta le. N na muru Luqman la sooroo to, kaatu dindiŋolu kuluu ɲaa. N ko sooroo kono Luqman be a diŋo kawandi kaŋ. Kaatu Ala ko a ye londoo le dii Luqman la, londoo miŋ ka tooɲaa niŋ tooɲaabaliyaa bondi ɲoo. Woto keebaa wo keebaa ye a kata tooɲaa niŋ tooɲaabaliyaa, i ye a landi suwo kono, i ye a landi i faŋo la kuu keɲaa to, dindiŋolu ɲaa ka a je. Kaatu taaraŋ siloo miŋ ye semboo soto siloo bee ti ka dindiŋolu yelemandi, wo lemu dindiŋo ka miŋ je a ɲaa kesoo la. Dindiŋo duŋ laata moo saba doroŋ ne la a la baluwo kaŋ, wolu le fisiyaata moolu bee ti. Wo lemu a faŋo faamaa, aniŋ a baamaa, aniŋ a faŋo la teacher classroom-o kono. Niŋ wolu ye kuu wo kuu ke, dindiŋo ka a miira ko wo lemu kuu betoo ti. Wo le ye a tinna Ala ko a ye hikma le dii Luqman la. Hikma bota miŋ ne bala, العلم والحكم والحكم. Wo lemu kiitiyo ka ke a ɲaama, ka kiitiyo landi a ɲaama, aniŋ ka kuwo ke a ɲaama, aniŋ ka kuwo labaŋo loŋ, aniŋ ka i buka kuu ke miŋ maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna keebaa wo keebaa si a kata, a be keebaalu bulu le, keebaa wo keebaa niŋ a la hikma loŋ. Bari miŋ loŋ n na misaali dindiŋ la, a maŋ ke ko misaali baa loŋ. N na sigaa je, sigaa mu problème baa le ti. Moo bee nene ye a saba le, bari problème-o loŋ. Niŋ keebaa ka a diŋo kii sigaa saŋo la, muŋ na i miira baŋ fo keebaa nene si a fo dindiŋo ye kana sigaa saba baŋ? Kaatu kee dindiŋo ka karaŋ exemple-o le. So wo le ye a tinna hani niŋ a tara feŋ kana fulankafu Ala la. Fulanjaŋo a ko a ye ko a moyi de Ala subhanahu wa taala, biriŋ Lukumani ye a diŋo karandi, a ko a ye ko kana fulankafu Ala la. Ala la kontaanoo pour ka Lukuman joo. A ye luwaa dadaa, luwaa miŋ ye a loŋ ko wuluulaa fanaŋ na hakoo mu miŋ ti a diŋo kaŋ, a ye a landi a ye. A ko a ye ko nte Ala ye ɲiŋ kiitii, kiitiye miŋ te muruŋ na noo koteŋ, a te kuntu la ko, ite dindiŋo a kata kuu ɲiimaa, i ye nte Ala tentu, aniŋ fanaŋ i la wuluulaalu ye i tentu. Aniŋ i ye kuu ɲiimaa ke i la wuluulaalu ye. Ali na jaŋ moyi baake. Dindiŋolu si jaŋ fahamu baake, kaatu jaŋ niŋ a maŋ bo ɲoŋ koto, wuluulaalu faŋolu doolu bi jee, kuwolu ɲaamita i bulu le. Wuluulaa doolu bi jee, itolu ye a miira dindiŋo miŋ ka dolaaroo dii i la, wo le barakata dindiŋo miŋ ka i dandaŋ ka i samba lopitaŋ. Wo mu problème baa le ti, bari Qur'aanoo ye wo kiitiyo kuntu le peŋ. Kaatu Qur'aanoo ko, وبالوالدين إحسانا. Wa bi, Araabu kaŋo to, wala Qur'aanoo la kaŋo to, ɲiŋ bi harafoo miŋ mu sanji 1000 maa ti n na ye a baŋ karaŋo. Ɲiŋ bi, ɲiŋ bi la taroo ɲiŋ dulaa to, kaatu a si a fo noo le ko, وأحسنوا والدين إحسانا, bari biriŋ a ye bi dundi jee, ate lafita kuu ɲiimaa miŋ na, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko a ka wutu i sondomoo kono, kuu ɲiimaa miŋ balafaa be a koto, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko wuluulaa loŋ, kuu ɲiimaa miŋ i ka a ke Ala la kuwo le kaŋ, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko juru duŋo loŋ, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko Ala be i joo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaayaata baake. N taata tembe to wuluulaa doolu bi jee, miŋ ka dolaaroo dii, hani niŋ doo ka sali a jikoo beteyaata, i buka a konte. N si a kata na wo tu jee. Qur'aanoo ko وبالوالدين bi, the article bi, ɲiŋ dammaa mu caaboo le ti, 1000 years is never exhausted. Wo maŋ baŋ karaŋo. So wo le ye a saabu n si hakiloo tu jaŋ baake. Bari Lukumani ye dindiŋo kawandi ko Ala dammaa, Ala ko a ye wuluulaa la hakoo bi jee. Bari Ala moo ye miŋ fo dindiŋo ye koteŋ, a ko niŋ wuluulaa ye i yaamari kuu la, londoo te i bulu miŋ to. Ite dindiŋo, londoo te i bulu kuwo miŋ to, a ko فلا تطعهما, kana bula i nooma. Woto wuluulaalu fanaŋ si a loŋ ko, i si a kata i kana a fo dindiŋo ye a ye kuu ke miŋ maŋ beteyaa. Kaatu niŋ dindiŋo ko n te a ke la, niŋ i ko i jusu bota a kamma, niŋ i ye a danka, dankuwo te muta la, a be muruŋ na i faŋo kaŋ. N si wo loŋ, Qur'aanoo le ye a fo. Bari a bota wo to, Lukumani moo ye miŋ fo a diŋo ye, A ko a ye ko foloo foloo, wa'mur bil ma'ruf.